Ia maidakgipa ro·ongan ma·sina man·ja, mijao ro·ong dokmitingo man·a. Dakemina ia angni jakon real, ma·sigiparangde aganetpabo. Dakemina anga an·tangde ma·sijaengjok, antisarangde ong·aengaha iade. Maiko daken. Ia, ia, ia. Ia real manchan. Angni jakon dongba dongenga da·o. Songde Tikrikillani. Tikrikillani oe. Sakantikon rimchaksotaimo ia gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simang da·o je video-ni clips-ko nikachim, ian saksa mande dingtang manchagipa rong·teko man·ahamo ba nikaha. Na·simang video-oba nikna gita man·amo. Ian an·chingni jakkalrongenggipa rong·te, ramram dakgipa rong·te ong·jasamo, ian dingtang manchagipa colour dingtanggipa rong·te ong·amo. Na·simang video-o nikna gita man·ahamo. Ian songde Tikrikillani ong·anamo, indiba badia Tikrikilla gittimni ukode janabata dongjamo. Aro na·simang ia video viral ong·anikoba na·simang nikna gita man·engenokmo. Aro ia rong·teara mai dakgipa ong·achim aro maina gamchatachim uko ma·sijanamo biara. Na·simang ia dakgipa rong·teko nikama nikkuja na·simang comment ka·e uiatna gita gualnabemo. Degimna ripengrang, dal·e na·simangna ia video-kosan anga ra·baa. Na·simangni ia video-ko chakchike nigimin sakanti sakprakoba mitela.